Aku kicau mania sejati. Tapi tiap burung bunyi dikit langsung panik. Waduh, settingan salah nih. Padahal burungnya cuma nguap, bos. Terus hobi ini katanya buat hiburan. Tapi tiap minggu kerjanya debat settingan lebih panas dari debat capres. Yang satu bilang, pakai full kerodong bro, biar jinak. Yang lain nyaut, salah, jemur 2 jam. Baru gacor. Akhirnya, burungnya diem, manusianya yang ribut. Ya begitulah dunia kicau mania. Burungnya terbang rendah, manusianya yang terbang tinggi. Kemakan gengsi. Salam Java Kicau Mania.